Ӟечбуресь, студиын Светлана Конникова. Тодматске элькун иворъёсын. Улон инты басьтӥсьёслы но нимаз корка пуктӥсьёслы юрттэт одно ик луыны кулэ. Лэсьтӥськон удыс экономикаен герӟаськем шуг-секытъёсын сэрен уз дугды, вераз Кун Кенешлэн тӧроез Ижкар сьӧрын пуктӥськись Огаз посёлокын ортчем пумиськонын. Калыклы улон басьтыны капчиятон амалъёс одно ик утчано. Нимысьтыз саклык «Россия семья» программалы. Патерлы кулэяськись егитъёслы но луонлык кылдытоно карлы матысь гуртъёсы, посёлокъёсы интыяськыны. Эскероно, кызьы поддержать карыны, чтобы газификация лэсьтыны и поддержать карыны сюресъёсты лэсьтыны азьланяз. Вань российский программа, шуом, «Российский семья», и та бордысен тоже кулэ ужаны. Удмуртиын «Жильё для российской семьи» программа быдэсъяськоз. Со улсын лэсьтӥськисьёс ожытсэ 25 сюрс квадрат метр улон инты кутыны кулэ. Одӥг квадрат метрез 30 сюрс манетлэсь трос луыны кулэ ӧвӧл. Улон юртлы кулэ луись коммуникациосты басьтоз нимысьтыз огазеяськон, улон интылы ипотекая агентство. 2020-тӥ арозь шаерамы арлы быдэ улон инты 5 сюрс квадрат метрлы бадӟымаса мыноз, оскыто лэсьтӥськонъя министерствоын. Ортчем арын 630 сюрс квадрат метр улонни лэсьтэмын. Нош таяз арын со лыдпус 5 сюрслы бадӟымгес луыны кулэ. Удмуртиын кылдытэмын улон инты пуктонъя стратегиез быдэсъясь план. Со 2020-тӥ арозь чакламын. Туннэ шаерамы миллион квадрат метрлэсь трос улонни ӝутӥське. Со трос квартираем коркаосы гинэ лыдъяса. Та мындагес ик лэсьтӥсько на нимаз кузёослэн коркаоссы. Ува ёросын куашкан калэ вуэм юртъёсын улӥсьёсты выль квартираосы выжтон чакламлэсь ӝоггес мынэ. Лэсьтӥськисьёс матысь толэзьёсы ини таяз арын быдэстыны пуктэм ужъёсты йылаз-пумаз вуттозы. Ёросын программалэн быдэсъяськеменыз тодматскиз Юргис Алексеев. Ува ёросын куашкан калэ вуэм юртъёсысь калыкез выжтон программая огдыре кӧня ке интыосын юртъёс ӝутӥсько: Ува каргуртын но Нылга черкогуртын. Таиз корка ёрос центрын интыяськемын, пушказ кузьыликарын кадь, уж пӧзе. Хорошо работается. Когда начали? В прошлом месяце, в декабре. Настроение? Отлично. Выль юртъёсын шуныт сётон сӧзнэт котькуд квартиралэн нимаз, котёлъёс пуктэмын. Солы вуоно кузёос шумпото, угось улоннизылэсь шунытсэ, кезьытсэ асьсэос чакланы быгатозы. Вераны кулэ, Ува ёросын программа чакламлэсь вазьгес мынэ. Лэсьтӥськисьёс азинлыко тыршемен, мийым арлы чаклам ужъёссэс гужем шорын ик йылпумъязы. Соин ик программаез азинтонлы ватсаса коньдон висъямын вал. Озьы кыкетӥ пал аре лэсьтӥськисьёс эшшо трос ужъёсты быдэстыны вуттӥзы на. Этот дом у нас находится в программе 2015 года. Срок сдачи его в октябре месяце, 1 октября 2015 года. Идём с опережением. Думаю, что к концу февраля с ветхого жилья люди смогут уже переехать в новое жильё. Толэзь ортчыса та выль юртэ выжозы солы кыдёкын ик ӧвӧл интыяськем вуж коркаосын улӥсьёс. Тросэз тодо ини, кинлы кытын квартира висъяськоз. Нош таиз корка интыяськемын Школьный урамын. Татын озьы ик 14 квартираос, нош соос туннэ дась ини шуыны луоз. Кык арня ортчыса татчы нырысетӥ улӥсьёсыз выжозы ини. Программа азинлыко быдэсъяськемен ёрос центр но син азьын воштӥське. Вуж юртъёс интые чебересь коркаос ӝутӥсько. Впервые, в общем-то, с начала реализации с 2008 года так много жилья расселяется. Обычно же по два-три дома, а тут уже всё-таки значительное количество. Уже когда мы считаем десятками, там по 12-19 домов расселяется, это, я считаю, для нас очень хорошо. Но Ува ёросын куашкан калэ вуэм 50-лэсь уно юртъёс лыдъясько на. Со сяна, корказэс сыӵеос пӧлы пыртыны куронэн ялан вазиськонъёс вуо. Соосты программае пыртон понна нимысьтыз эскеронъёс ортчытыны кулэ. Нош лэсьтӥськисьёс вылесь но вылесь юртъёс борды басьтӥськыны дась, программа гинэ мед ужалоз. Юргис Алексеев, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаерамы сюресъёс вылын луэм авариосын кылем арын 15 пинал быриз. Кызьы вераз ГИБДД-лэн Удмуртиысь управлениеныз кивалтӥсь Альберт Галимов, 2013-тӥ арын сярысь со кык пол тросгес. Ар ӵоже ДТП-осын 130-лэсь уно нылпиос вӧсь луизы. Мийым кӧнялы ке тросгес вал. Ӵемгес авариосы шедьыло 10-14 аресъемъёс. Пиналъёсыз машинаосын нуллон правилоосыз тӥян пумысен нуэм валэктон уж вӧсь луон учыръёсты кулэстыны юрттӥз ик. Нош быремъёс трос. Сизьымез быдэ вуымтэос пыдын мыныкузы шудтэм учыре шедемын. Эшшо одӥгез нылпи велосипедэн ворттылонъяз кулӥз, пусйиз Альберт Галимов. Нылпиосын авариосы шедён учыръёсын ӵем дыръя янгыш луо анай-атайёс. Тросэз нылпиос сюрес вылтӥ мынон-ветлон правилоосты уг тодо. Удмуртиын огъя кун экзаменъёсын наблюдатель луыны мылкыд карисьёслэсь вазиськонъёссэс кутыны кутскизы. Наблюдатель луыны быгатэ котькуд адями, но ӵемысь мылкыд каро дышетӥсьёс. Соос ЕГЭ-ез сётонъя куронъёслэсь быдэсъяськемзэс чаклало. Со экзаменъёслэсь кутскон но йылпумъяськон дырзэс, выпускникъёслэсь шпаргалкаосты, электрон арбериосты кутэмзэс, экзамен дыръя огъя югдурез. Но наблюдатель луыны быгато анай-атайёс но, но сыӵе пунктъёсын гинэ, кытын соослэн пиналзы экзамен уг сёты. Сыӵе ик куронъёс пуктэмын репетиторъёс азе но. Тодады вайытом, огъя кун экзаменэз сётон радлык юнматэмын ини. Нырысетӥез ЕГЭ 14-тӥ тулыспаллы чакламын. Та нуналлы дырызлэсь вазь экзаменъёс луозы ӟуч кылъя но география. Экзаменъёс дырызлэсь вазь радъяськозы на оштолэзе но. Математика базовой но профиль люкетъёслэсь луоз. Соос ортчозы 23-тӥ но 26-тӥ южтолэзе. Нырысетӥзэ ваньмыз сётыны кулэ луоз. Кыкетӥзэ быръёзы азьланяз дышетсконазы математикаез кутӥсьёс. География но литература тодон-валанзэс возьматозы 28-тӥ южтолэзе, 30-тӥ южтолэзе ӟуч кылъя но мукет тодметъёсъя. Тӧдьы нянь, пыжыны ярась чабей но куд-ог валтӥсь сиён-юонъёс сяна, ваньмыз шаерамы будэ но поттӥське. Со сяна, мукет улосъёсы вузаны тырме на. Удмуртия аслэсьтыз вузъёссэ Россиысь 50 регионъёсы келя. Гурт возёсъя элькун министерстволэн верамезъя, ортчем арын асьме дорын будэтэм сиён-юонлы дунъёс шӧдскымон ӧз будэ. Югдур воштӥськиз берло толэзе гинэ. Дунъёсты чакласа возён понна шаерамы ужась группа кылдытэмын. Кылем арня вискын шаерамы сиён-юонлэсь пӧлысь тужгес зол дунояз сакыр песок ог 2 манетлы будэмын. Кызьы ивортэ Удмуртстатлэн пресс-службаез, азьланьтӥське бакча емышъёслы дунъёс будон. Арня куспын помидор 13 манетлы дуногес луэмын, сугон 3 манетлы, картовка но ӵуж кушман 2 манет палалы. Со сяна, шӧдскымон дунъёс йылэмын сьӧд чайлы, скал сӥльлы. Кӧня ке дуногес луизы вермишельёс, пызь но курегпуз. Нош йӧлвыл йӧл, кузятэм но кияр кӧня ке гинэ дунтэмгес луэмын. Удмуртиын гриппен черлан 11 учыръёс пусъемын. Отысь сизьымез Глазкарын нылпиос пӧлын, кылемез Ижкарын улӥсьёс. Элькунысь кык нылпи садъёс гриппен сэрен пытсамын. Со сяна, кык нылпи садъёсысь группаосын но кык школаосысь классъёсын карантин ялэмын. Нош кынмон висёнъёсын огъя югдур огсыр возиське. Роспотребнадзор ивортэмъя, арня ӵоже эмчиос доры 8000-лэсь ятыргес калык вазиськылӥз. Азьвыл арня сярысь со ог 4 процентлы ӧжытгес. Висисьёслэн лыдзы эпидемиен лыдъяськись гожлэсь ог 30 процентлы улӥынгес. Черламъёс тросгес пусъемын Вавож, Кез, Сьӧлта ёросъёсын но Глазовын. Дано улосчимылэн Пётр Ильич Чайковскийлэн юбилеезлы дасяськон азьланьтӥське. Тодады вайытомы, логотип быръемын ини, табере сое буклетъёсы, билетъёсы, ялонъёсы интыян пумысен уж нуиське. Нимысьтыз ужпум пуктэмын синпель кузьымъёс, сувениръёс дасян ласянь. Бадӟым коньдон кулэ, конечно, но малпаськом, что коммерсантъёсын, предпринимательёсын вераськыны луонлык вань туннэ, и соос милемыз кылӥзы ке, соос но табыш поттозы ук со бордысь. Ми оскиськом, что трос адями татчы лыктоз май толэзе но, быдэс ар куспын ветлозы, тем более музеез выльысь ке усьтӥмы. Таин ваньмыз. Нуналды пайдаён мед ортчоз. Ӟеч луэ.